Aru silo Lupin Dare bí puroskar yétangko bomtangko édémín nolum léngkanyé, katíl du. Sé Arnab Jyoti Mili bí DRPA Dance Academy lok soné ako. Bí aipé sojo solabla Nagaon bok Ramdhenu 5G émnam Facebook page do online competition do bí বিশেষ বিশেষ অংশগ্ৰহণকাৰীৰ মাজত bí বিশেষ এটা পুৰস্কাৰ মানে Assam Best Talented Award émna award ako bomla gítakku. Édémpila bím silo DRPA Dance Academy poriyalé bím asin ayang auko ngolu bikupé émna sé gíkumsudung. Arnab Jyoti, no kam mésran? Aipé mépra. Mépra. No sako sakam thank you émyén? Sir mo. Aru baideu mo. Baideu mo. Ngok lo to émpé idung, ngo to émpé asinang orak. Thank you. Sé mane okkon aru sémpé ngoluk araro i, aina aina khobor, aina aina puroskar ba aina aina ngolu okhe boma biku mairum mépra, ngolum okkom sin lagimangai, oinopé, ngolum sémmo lagida, ada na. Odokké আশীৰ্বাদ থাকিবই আৰু। Sémpé mérak অকল অৰ্ণৱ জ্যোতি বুলিয়ে নহয়, আপোনাৰ sé DRPA foundation amin gímotéika. Ekdom all Assam so amin gíkangai malo, aru gímotéika ano manjela. DRPA. DRPA. Baideu.